Grüezi in einer kleinen weiteren Runde Story Mode von The Long Dark. Wir werden nun auf die Vorratssuche gehen für uns und die alte graue Mutter. Der alte Kutter. Leer. Wow, 40 Kilo könne mer da lagern. Sehr geil. Kochtopf werre mer brauchen. Karton werre mer brauchen. Einen Karton aus dem Kanton werden wir gebrauchen. Den nemme mer mit. Der Mensch hat schon wieder en Hunger. Buah, du bist mer aber aa nimmer wurscht, dir sag ich's. I could eat anything right now. Ja, mein Söhnchen, kriegst du schon. Kriegst du schon. Nemme mer den aa noch mit. Und weil ich so lieb und liebenswürdig bin zu dir, darfst du was trinken. Ja. Gut. Alles raus aus dem Haus. Aber da darfst du nix mitnemme bei der alten Mami. Ja, außer en Karton. Oh. Oh. Da könnte mer uns zur Vorsicht aa niederlassen. Jetzt möcht ich aber was wissen, wart einmal. Wo is denn da Ducken? Nein, da is Ducken. Okay, bissel Zeit hammer noch. Erschöpft sin mer net unbedingt. Und die Gesundheit schaut aa relativ geil aus. Weißt was, den nemme mer aa noch mit. Sei's drum. So, ich hoff, es hört jetzt im Hintergrund net mein Wecker. Toll! Vorerst. Hasi, du bist später dran. Dir sag ich's. Waren wir eigentlich schon in der Bank? Und jetzt sind da überhaupt keine Wölfe unterwegs. Den nemme mer jetzt mal mit, den lese mer später. So. Eieiei, der schaut schon schlecht aus, der Metallsplitter, den mer da mal dabei haben. Müll durchsuchen. Orangenlimo, immer gut. Der hat nur mehr 47 %, das is net gut, net gut. Stapel Papier. Metallstuhl, Papier. Stapel Papier. Ich weiß nämlich net mehr, wo mer das alles hitun sollen nachher. That'll come in handy. Ja, sicherlich, mein Freund. Her damit, her damit. Sehr schön. Mei wurscht, alles nemmen. Das könne mer alles mitnemmen. Her damit. Wie schauen mer aus mit dem Gewicht? Boah, da könne mer noch die halbe Stadt mitnemmen. Hab ich net. Leer. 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 Ja, könne mer brauchen. Leer. Oh. Could end up being useful. Das Kaffee is immer nützlich, merk dir das, Burli. Tee. Oh, da is sogar Kaffee. Geil. Geile Sache, hey, Baby. Und der Tag ist gerettet. Kaffee. So. Ich weiß net, wie das bei dir is, aber bei mir geht ohne Kaffee in der Früh gar nix. Da bin ich richtig deppert dabei, wenn bei mir nix geht, wenn ich kein Kaffee hab in der Früh. So. Nix. Wie is denn das gange? Rechts, links, rechts, genau. Da wird wahrscheinlich nix drin sein außer Dreck. Bitte, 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 bitte. Oh. Seit wann is denn das Spiel so gnädig mit mir? Na komm, geh auf, bitte. Is da irgendwas in der Bank herinnen? Vor allem, was wir brauchen, is ein Schlafsack. Danke. I could use this. Hat sich wieder auszahlt. Can't get in here yet. Na, da könne wir noch net rein. Okay. Wir brauchen ein erbrochenes Eisen. Baseballmütze. Karton. Okay, die Bank hätten wir jetzt mal ausgeräumt, soweit. Ah, ich bin ein Trottel, da is auch noch was herin. I'll be hungry later. Bist du wieder hungrig? Der Mensch kann. Nehmen wir mit. Must be the key to the bank manager's house. Dann werden wir das Haus suchen. Geil. Okay. Was haben wir denn? Ich hör was knarzen und knattern. Das macht mir keine Freud. Dir sag ich's. Ah, warte mal. Okay, das Beil haben wir zur Vorsicht mit und den Splitter auch. Okay. Wir werden dort mal kurz speichern. Und zwar raus aus Bank, annehmen. Druckt's mir die Daumen, dass uns jetzt kein Wolf über den Weg läuft, weil dann haben wir nämlich ein bisschen ein schickes Problem. Nö. Dieser Schlüssel sperrt ein Haus hier auf. Aber was für eins? Aha. Wisst, was auch geil wär? A Waffen. Da is nix. Ich möcht wissen, was heut das Highlight is bei dem Let's Play. Das Spiel selber oder der Wecker, der im Hintergrund läuft. So. Jetzt da. Nö. Aber wieso sind halt keine Wölfe unterwegs, bitte? Das is a bissel sehr merkwürdig. Brandbeschleuniger. Metallschrott. Nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. I think I can use this. Junge, das is, ja. Das is, weißt du, wie geil, dass wir das jetzt haben. Papier, Papier. So, jetzt müssen wir mal schauen, wie viel der Herr schon wiegt. 16 Kilo. Ich muss nur schauen, wenn wir das Haus jetzt nicht finden sollten, schau ich mich im Internet um. Was für eins in Bankmanager gehört. Okay, da is nix. Hope nobody needs this anymore. Na, ich glaub kaum, dass das noch wer braucht. Oh. Kochtopf. Wir werden alles fladern. Alles. Was uns grad in die Finger kommt. Come in handy. Wir werden so fladern wie die Raben. So. Stoff. Thank goodness. Junge, wir haben a Glick net. Der ist sogar frisch. Lecker. Fußkäsecracker. Also da sind wir grad einegangen, gell? Ja. Bitte eine Waffe, bitte eine Waffe. Ich verlange nicht viel, ich verlange ja nicht viel. Plastikbehälter untersuchen. Oh. Wir werden in den Städtchen unser feine Gaudi haben, das sag ich. Gewicht. 10 Kilo können wir noch mitnehmen. Okay. Wie viel is denn da in der Toilette noch drinnen? Außer damit. Nehmen wir alles mit, das nehmen wir alles mit, das sag ich. Her damit. Badl Socken. Sehr schön. Wir überladen schön langsam a bissel. Ja. Streichhölzer. Kochtopf. Aber jetzt sind wir überladen, ne? Nehmen wir mal fest da. 6 Kilo, 5 Kilo können wir noch mitnehmen. So, ich würd jetzt da nochmal speichern. Okay. Plünderorgie. So. Scheiße, ist das unheimlich. Aber sie haben... Jetzt hör ich an Wolf. Aber sie haben die Atmosphäre so richtig geil getroffen in dem Spiel. Gut. Ich wart noch a bissel mit dem Essen. So, wow. Wie soll man das alles? This'll come in handy. Richtig, mein Freund. Geschmackloses Hundefutter. Dose Kaffee. Ah. Je länger ich das Spiel spiel, umso mehr stell ich mir die Frage, was würd ich wirklich essen und trinken, nur dass ich überleb. Oh, geile Sache, Baby. Antibiotika, Alter, das ist ja ein... Wir werden, wenn wir weiterziehen, so überladen sein, so dermaßen, dass du dich gar nicht mehr auskennst. Und jetzt gleich da unten, glaub, wir sind überladen. Wart mal. 1,5 Kilo noch. Wir sollten uns jetzt überlegen, was wir mitnehmen. Leer, leer. Schokoriegel. Could end up being useful. Ja, mein Freund, das war so gedacht. Boah, geil. Okay. Ihr könnt euch an das Kanada-Haus erinnern. Im Überlebensmodus. Da ist wieder die zweite Galerie, wo wir uns niederlassen. Aber das wird zwar unsere zweite Basis, aber nur zum... Na, können wir eigentlich gar nicht. Je mehr, dass wir... Na, das werden wir so nicht machen. Entschuldigung. Was für eins könnte das Haus vom Bankmanager sein? Na, da waren wir, glaub ich, schon. Wurscht, wir hauen jetzt mal in unserer Basis an. Shit. All I can think about is food. Ich weiß, mein Freund, bitte halt durch. Hä? Da sind wir, daheim. So, einer da. Wir sind in Sicherheit. Ist das überhaupt unser Haus? Ja. Should be good to drink. Geil. Okay, Baby. Was tun wir jetzt in den Ofen rein? Scheiße, der Kaffee gehört verkocht, aber gewaltig. Boah. Dieser Ofen gehört verkocht. Ja. Ich hätt gesagt, in den tun wir da das neue Gewand rein, was wir jetzt gefunden haben. Was man dann tatsächlich damit machen, kann ich dir jetzt noch net verraten.